Pagmasusyan tane pu ing Santo Rosario. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangsubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Mumunang misterios ning lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Patulngan ming Santiago Apostol. Panalangin mu kami. Kaduang misteryos ning lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios. Panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Patulunan ming Santiago Apostol. Panalangin mu kami. Katlung misteryos ning lungkut, ing pangaputungan nang koronang suksuk Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Kapat a misteryos ning lungkut, ing pamamusan nang krus Jesus papunta king Kalbaryo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu at Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Kalimang misteryos ning lungkut, ing pangapaku nang Jesus king krus at ing pangamate na. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu, Birhen de los Remedios. Panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mu kami. Patulunan ming Santiago Apostol. Panalangin mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Ngam na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, pakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba mi nga pangaintuliran na bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan mi naman daptan ing kalamnan da, at lain ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. Umpisan ta ne pu ing nobena. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. O Dios, ume ka at saupan mu ku. O Ginu, mamalagwa ka king saup mu. Ligaya king Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Kapatad, makatipun tamu ngeni anting metung a komunidad ding talasalpantaya, ban parangalan taya ing kekatamung kaluguran a patulunan Apostol Santiago. Kambe ring pusung mipnung kapanaligan king keyang pamamilatan, maus tamu keya, ban saupan na katamu karing kekatamung pamangailangan. Pamuklat a dalit, kanta taya pu ing Munta Kayu. Mabilug a yatu, munta kayu, at ipanaral ing masanting a balita. Munta kayu, munta kayu king mabilug a yatu. Munta kayu, at ipanaral ing masanting a balita. Munta kayu. Alagad pinili na apostol, gewa na la, masanting a balita penaral na, panaral da, sablang bansa gawan da lang alagad ning Ginu ra. Ning sinubling mebie Ginu ra. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu, at ipanaral ing masanting a balita. Munta kayu, munta kayu king mabilug a yatu. Munta kayu, at ipanaral ing masanting a balita. Munta kayu. Ding salpantaya tanggap king amanung darala yu, binyagan yu king Ibpa, Anak, at Espiritu ra. Ding sablang inutus ku karela ituru yu la, ban deti tuparan da la. Munta kayu Ipanaraling masanting a balita, munta kayu. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu. At ipanaraling masanting a balita, munta kayu. Kekayu itubud ku Espiritu ning lugud ku, talapatutura kayu angga king sepu ning yatu, kayabe yu ku ngeni angga king kapilan pa man. Sulung atyu ku kayabe. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu. At ipanaraling masanting a balita, munta kayu. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu. At ipanaraling a masanting a balita, munta kayu. Karing gamat mu Ibpa, panibala mi la keka, taung kekang piniling. Munta kayu king mabilug a yatu, munta kayu. Pamuklat a panalangin, manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, alang angga ing pakalulu mu, nune mu king kasaupan mu, ala keng akarapat nanu man, at ala namang kaulian a masanting ing dapat mi. Aduan mi keka ngening kekami yang parangalan ing nuan a apostol ning kekang anak i Santiago. Makatuki kami sana king keyang alimbawa ning tapat a pamanuki kang Jesus, at maging masigasig king kekaming obra, para king lalung ikalaganap ning mayap a balita ning Ginu ming Jesucristo, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritun Dios, mangga man king alang angga. Amen. Katuliran, pamasalan mo ring mata mi, ban akit mi ya ing kekang ligaya karing dakal a lelangan mu. Purian ye ing Ginu a nilalang karing sabla. Pakiramdaman mu ku, O Dios, ngening manigapu ku king makatakut a kasalang, ipaglualu mu ing bie ku, kambilan mu ku karing mangarok a tau, karing migugumgum a mangarok a lub. No, karin ko. Ding dila ra. Antay ko niya. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pamuklat a amanu, kapatad, makatipun ta ngeni kaniting kaurasan, ban maus king kekatamung patulunan, ing nuan a apostol ning Ginu, i Santiago, a kekatamung patulunan, king keyang pamamilatan. Idaun ta la ngeni king Ginung Dios ding kekatamung sarili at ding kekatamung kapagnasan. Panalangin a pamagsadya. Ginu ming Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makiraput menatbus kekami. Sisisian mi mangapagkalungkutan ing tutung masakit king lub mi, ing sablang marok a depat mi. Uling ikang Dios ming lakwas kaluguran, mangapalalu kami king sablang nanu. Inya pin tatantu kaming matibe, e na mi yuman paliwas manga mikasala keka, nung saupan mu kami king mal a grasya mu. Ampong lisyan ming irayu ing sablang makauli king pamikasala mi. Tatantu na ke mang magkumpisal ampon tuntunan mi ing utus at parusa a bunga na ning kasalanan a depat mi. Ibat king aldo ngeni, iyawad ming patawad keka. Layun naman maniwala kaming masakit king e mu kami salanan patawaran, uli ning pamailas at pangamate mu king krus. Amen. Amen. Panalangin a pamuklat. Dios a Ginu mi, king mayupaya kekami ing kalam a aduan mi king kekang kapamilatan kaniting nobena, nung makaligaya keya at makakayap karing kaladua mi't katawan. Amen. Amen. Lukluk tamu pu, king ditak a penandit a mipnung katahimikan, kekatamu lang aduan ding sarili tamung kapagnasan. Pamamasang ibat king Ebanghelyo agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King pamaglakad nang Jesus king bebe ning dayat malat ning Galilea, ikit no ring aduang mikapatad a magliligo, i Simon meyaus Pedro, at i Andres a wali na. Mibabaldug lang lambat king dayat malat, at ngana karela, "Tara, tuki ko kanaku, at gawan da kayung magliligo karing tau." Kanita mu rin likuan do ring karelang lambat at tinuki la keya. Ibat karin sinulung na pa ing keyang pamaglakad. Akikit no ring adua pang mikapatad, i Santiago a anak nang Zebedeo, ampon i Juan a wali na. Atilu king karelang bangka, kayabe re i Zebedeong tata ra. Lalarinan do ring karelang lambat. Inaus na la naman deti. Kanita mu rin likuan de ing bangka kang tata ra, at tinuki la kang Jesus. Panalangin. O maligayang Apostol Santiago, a king kamumulan a siwalang dimdam mu king Dibino Maestro, inyang pilinan na kang maging disipulu na, agad mung inari king lub mu king tuki ka keya. Sikwil mung agad ing kanawan a yampang na keka ning yatu, at pati na ing pamilya mu, ban lubus kang magdaun at sumuyu king Dios, alang kapupusan a kapasalamatan ing babie mi king mayupayang Ginu. Kaniting kalam a depat na keka, sasaplala ra ka at babantug, uli ning ganap mung kapamintuan at katapatan a lub a inablas mu keya. Balamu pin kekaming patulunan ing pangakulaput mu karing silung na ning pita ning laman, at ing pangasukul mi king sinta ming sarili, iyang makasumbagal king kapamintuan mi king kaburian na ning Dios, at mamintu king mayupayang aus na. Pakiabutan mu sana king Ginung Dios ing matapat ming lub keya antimo ika, ban king upaya na, apatad mi at siran ing taling gagapus kekami. Uli nita, mikabus kami king sablang makaibie batabat king pamanyuyu king Dios. Pagkalaman mu na ke mang metung a masampat a pamaningid king tigtig na karing kekaming pusu, ba ming apakamalan at apamintuan ing kaburian na antimo ika, ban keta, nung ayapusan da ka king pamanuki mi kang Jesus keti king yatu, makapakiabe na ke man keka, nung mabang tanggal keya karing banua. Amen. Pamamasa at pamiginom king mipnung katahimikan. Panalangin karing balang aldo ning nobena. Pamiparangal kang Santiago Apostol. Talakad tamu pu. O nuan a Santiago, mipnung kaligayan king Espanya at niting Betis balayan, king bie at kamatayan, ika pung aligan malunus mantabe kekeng patulunan. Tulid at dampan ing kekang tetagan, keka pamaniwalan a ganap a tetepangan, king ba mung arap at Espanya yangan, maging kayarian ing kasalpantayanan. King ba nang ablasan ing pagal mu't puyat ibat Jerusalem, meko yang linakad Emperatris banua, indung lusuk wagas, ba na kang dalawan Espanya ya miras. Kaybat na ning dakal a kapangabantug mu, ika ing minuna karing kayabe mu, apostol, miraun lubus king buntuk mu, kildas ning pataram, uli na pin ki Kristo. King kaba ning bie mi, ing kekang amasdan, balayan ning Betis, sinta, keka yang lingapan, kaniti nang balen, sariling dangalan, ing binye mu keya, bukasyun lang dakal. Ligaya king Ibpa, kang Jesus mu naman, at king Espiritu Santong papagbanal, king bie at kamatayan, ika pung aligan, malunus mantabe, kekeng patulunan. O Nuan a Santiago, mengintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. O Nuan a Santiago, mangaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ikang kekaming ausan, pakamalan ming patulunan, inya sa't ngeni parangalan da ka. Uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ligaya king Ibpa at king Anak at king Banal a Espiritu. O Nuan a Santiago, mangaintulid kang meyaus anting apostol ning Ginu. Nuan ka, o apostol, uling ikang minunang diling minalduk king kalis ning Ginu. Ipanalangin mu kami, o Nuan a Santiago. Ba ming apangaintuliran a bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. O Dios, uli ning pakalulu mu, binye meng talapamilatan ing Nuan a Apostol Santiago, alimu ning kayarian Espanya, nune pati na keni king Betis, ing balen ming sinta, king keyang pamanampun at pamamilatan, iligtas mu ke sana king sablang kasiran a ume nang dumpa, ipanigapu mi pu keka, at uli na naman ing pamamilatan na, ipagkalub mu sa kekami ing ayabut ming nabangnan, ing tune katahimikan a alang kapupusan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Balen Betis, ipanigapu mi, patatagan mu King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun ku kekatamu ngan, yabe tala pu king panalangin ding makatuki. Kapasalamatan at kayaduanan at ding karelang pamilya. Pablo and Reynaldo Giao, Bless Constantine and Chris Apimuar, Richard Giao, Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Josefina Manlutak, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Ernesto Bolos, Ana Maria, Maria Lourdes and Florencio Ancheta, Baby Manlutak, Noli Lagman, Harold Melvin Lagman, Joy Gonzalez, Christopher Dungo, Anjanette Arian Claire and Virginia Bernabe, Dave Brianna Alexa and David Alexis Salvador, Archie Wilson and Billy John Dabu, Edgar Santos, Mavi and Sammy Carrion, Jairan and Arcel Carrion, Manabat family, Abelina Salonga, Narciso and Erlinda Vergara, Louie and Maricris Palad, William and Lorna Vergara, Rolando and Lerma Sarmiento, Nixon and Michelle Vergara, birthday nang Orlando Ocampo, Carmen Lopez, Carmen de los Santos, Carmen Bautista, Mervin Arnosa, Jeff Bacani, Carmen Coronel. Wedding anniversary, Francisco and Juliet Yuzon, Richel and Jen Calara. Para karing makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Elisa Conrado, Jenny Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apples and Peaches Ocampo, Nina Lay Gonzalez, Charles Gonzalez, Chanpel Angeles, Tita Gozum, pamilya nang Macario at Encarnacion Pangilinan. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Monico Tungol, John Edward Mariano, Miguela David, Marites Sebastian, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Ines Gozum, Norma Gueco, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Sofia Manlutak, Charles Gonzalez, Cesar Biscocho, Cecil Manlutak, Consuelo Calma, Vincent Laksa, Lucia Flores, Marieta Roman, Wela Raquel, Reyel Rogelio, Eric Marcelino Lagman, Jane Lagman, Orlando Ocampo, Mila Gozum, Meryl Navarro, Alan Navarro. Special intention nang Neneng Angeles Between. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome Maria, Julian Simeon, Pelino Salome, Jose Senior, Isabel Gloria, Gilbert, Angel Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino Patricia, Among Jose Giao, Doktor Bienvenido Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato, Magbanua, Marceliano, Angelina, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena, Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Lydia Faule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Huang, Arnel Kasupanan, Colombina Ingco, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Enrico, Mariano, Julieta, Joby, Karel, Joan, Clelan, Cornelia, Marcelino, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Sita, Tess, David, Castor, Auring, Santiago, Erning, Sevilla, Bernardo, Nicolas, Rafaela, Manlutak, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminigilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Mariza, Crisanta, Vivencia, Jolica, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Teresita, Saturnino, Charmaine, Eustaquio, Felicitas, Roque, Catalino, Lydia, Manlutak, Leonardo, Edgardo, Manlutak, Crisanto, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso, Ingco, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Claudia, Tomas, Consolacion, David, Fermina, Santa Rufina, Kenching, Lorenza, Huang, Monica, Villarama, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Lucia Cunanan, Rey, Ronnie, Reino, Marcos, Santiago, Rosalin, Jose, Consolacion, Salvador, Maria, Alfredo, Fernando, Josefa, Tito, Lourdes, Bernardo, Roberto, David, Heidi, Robinson, Irineo, Cristeta, Luz, Rufo, Fidel, Abuan, Lorena, Santos, Spencer, Reggie, Layog, Jesus, Santiago, Pablo, Lorenzo Senior and Junior, Maria, Virginia, Carmen, Antonio, Rosa, Perez, Concepcion, Emiliano, Carbonel, Quintina, Sabado, Raymond, Cetera, Binuya, Arsenia, Persida, Restituto, Jose Salalila Senior, Jose Felix, Isaias, Maria, David, Estrelita de la Cruz, Jose, Carmen, Aurea, Maria, Manuel, Pasencia, Julian, Aurea, Carmen, Julian, Roque, Honoria, Jose, Aurora, Ponciano, Orense, Anita, Alvis, Dionisia, Magpantay, Norma, Eufrasia, Jeronimo, Zoilo, Dizon, Isabelita, Gutierrez, Marcos, Santiago, Rosalin, Jose, Consolacion, Africa, Estela, Milagros, Marcelo, Filomena, Serapin, Antonio, Marcelo, Jan, Angel, Carmencita, Takbad, Felipe, Primitiva, Tiburcio, Apacencia, Lorenza, Priscilla, Victoriano Malig Senior and Junior, and Fortunata Malig. At karing maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Kamatayan, ika nga ing Ibalik mu sa, O Ginu, ding kekami megabilang, king masikan a agus king ilang. Ing tatangis mamudla, mupul yang mipnung saya, mupul yang mipnung tula. Makapagmulala, mepat ing Ginu, mula mitula, memulalu. Makapagmulala, mepat ing Ginu, mula mitula, memulalu. Lage ya mang tatangis, salbag ya mang manangis, salbag ya mipnung tangis. Magbalik yang masaya, sumakang mipnung tula, mupul sa sakluluan na. Makapagmulala, mepat ing Ginu, tula mitula, memulalu. Makapagmulala, mepat ing Ginu, tula mitula, memulalu. Ing Ginu binalik na la karing Sion ing biag, galamu metung mung kanina. E di asabi-sabi, sagakgak karing labi, pati kuli sa tula. Makapagmulala, mepat ing Ginu, tula mitula, memulalu. Makapagmulala, mepat ing Ginu, tula mitula, memulalu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, at ing lugud na ning Dios, at king pamiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekongan. At keka antimurin. Kabang pagsadyan taya pagmasusyan misteryo ning lugud nang Kristo, tanggapan tala ring kasalanan tamu at manigapu tamu king Ginu ing patawaran ampong pasiknangan na katamu. Ginung Jesus, ikang pepakit kekami king dalan papunta king Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginung Jesus, ikang minye kekami king pamamatula ning katutuan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ikang mayap a pastul, at atait kekami king alang anggang bie, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad ning kasalanan tamu, idala sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, dininan meng tetagan ing kasalpantayanan mi, at gawan meng kawangis ning kasalpantayanan ning nuan a apostol Santiago, king bugtung a anak mu. Ipagkalub mu naman sana alang-alang king kekang pamilatan king kapulungan mi, maging metung yang mabie waga ning kaligtasan para karing sablang tau. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabie ampong magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Mika gera inyang i Ahaz, ing anak nang Jotam, at apu nang Uzia, ya ing ari na ning Juda, i Rezin a ari ning Siria, at i Peka a anak nang Remalia a ari ning Israel. Lisuban de ing Jerusalem, dapot e re ikwang asambut. Miras ing balita king hari na ning Juda, king atyu na la ring sundalus na ning Siria king sakup na ning Israel. Mengatakutan ya ing ari, at pati na ring taung keyang sasakupan. Mengalgal lang anting dutung a tuturan na ning masikan a angin. Kanita migsalita ya ing Ginu kang Isaias, ngana: Ituki me ing anak mung lalaking i Sear Yasub, at puntalan ye i Aring Ahaz. Akit me king lele ning dalan nung nu la magobra ring gagawang imalan, king sikoti na ning kanal a piagusan na ning danum a manibat king matas a batis. Sabian mu keya king maging alistu ya, magpayapa, at e mitatakutan o mababalisa isip. Uling ing mua na ning Aring Rezin at ding keyang kayabe tau Siria at ning Aring Peka, a babie maygit a panganib kesa king asuk da ring aduang kaputut a dutung a mibaba ya. Miyabe-abe lang ginawang planu ing Siria at ing Israel ampon ing keyang ari. Magplanu lang lusuban de ing Juda. Pamatakutan da la ring tau ban makiabe la karela at kaybat ilukluk de king tronu ing anak nang Tabeel. Dapot aku, ing Ginu, sasabian kung matni king kapilan man iti e mapalyari. Ninu wari ing pangangas na ning Siria, ing Damasco o siudad nang kabiserang mayna? Mangapirasu yang mangalati ing Israel kilub da ring 65 banua, at e na mitalakad pa. Ninu wari ing pangangas ning Israel, ing siudad ning Samaria a keyang kabiserang mayna? Ninu naman ing pangangas ning Samaria? Aliwa mu wari ing maynang i Aring Peka? Nung mayna ing kekang kasalpantayanan, mayna ka naman. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pung pakibat tamu, ing Dios kapilan man king siudad na yang maglualu. Ulitan taya pu. Ing Dios kapilan man king siudad na yang maglualu. Ing Ginu sakdal ya dangalan, inya karapat-dapat yang purian. Karin ketang keyang siudad, ketang bunduk nang banal, ing bunduk ning Dios, ya ing Sion, matas at makayamang lawan. Pakibat pu. Ing Dios kapilan man king siudad na yang maglualu. Ya ing siudad a bandi ning Aring marangal, a babie tula king meto sikluban, busal ding keyang pader, ing Dios keyang pisyag, king ligtas ya ing ninu pa man. Pakibat pu. Ing Dios kapilan man king siudad na yang maglualu. Misan ding ari mitipun-tipun la, kaybat miabe-abe king bunduk linusub la, dapot mengabigla la, inyang karela yang ikit, mengatakutan la't meko mirarapal. Pakibat pu. Ing Dios kapilan man king siudad na yang maglualu. Ginalgal la king takut at mengabalisa, mengari la king babaing malapit nang manganak. Anti la ring barkung mangaragul ning Tarsis, keya lang lesakan kapamilatan ning angin aslagan. Pakibat pu. Ing Dios kapilan man king siudad na yang maglualu. Aliwa ikayu ring memili kanaku. Ali, aku ing memili kekayu, at tilduan da kayu ban lumual at pasipamunga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, migmula na lang pemaramdaman Jesus ding balen a diptanan na karing keraklan karing keyang mala. Uling ding tau karin, e la bisang sumisi at painggulut karing karelang kasalanan. Kalulu na ka, Corazin! Kalulu na ka, Betsaida! Uling nung king Tiro o king Sidon, karin la mu mengarapat ding malang merapat kekayu, malambat na la sanang mimalan saku at memuntuk abu ring tau karin, ban pakilala ra ing karelang pamanisi. Sasabian ku kekayu, lalung maragul ing parusang miras kekayu king aldo ning pamanukum kesa karing tau Tiro at Sidon. At ika naman, Capernaum, buri mu ing mitas ka anggang banua? Misaldak ka king kalalaman ning Hades. Uling nung ding mala a mengarapat keka Sodoma la mu mengarapat, anggang ngeni sana atyu pa. Uli nita, tandanan mu, miparusan kang lalung mabayat kesa king Sodoma king aldo ning pamanukum. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu, Among. Lalu na pu kang Among Jason at kang Among Alex, at karing pung kekatamung Fiesta Committee ngening banuang iti. Ninu na kekayu ding mengakamuanan at mengasabianan mabayat a amanu? Magtas na ko mang gamat, retang mengakamuanan at mengasabianan mabayat a amanu. Atlu kami pala. Ita, may dagdagan kami. So, mekad pu, alus itamu ngan, aranasan ta na itang, aranasan ta na ing mekamuanan, mengasabianan, lalu na anyang anak tang mangalati. Mengakamuanan, mengasabianan kareng kekatamung pengari. Ikayu pung talasawa, mekad maralas kayu namang makakamuanan kareng asawa yu. Alimbawa, ikong enti, siguradu ka, mayap yang asawa, ne. O pota ika si Janet ing makakamuanan kaya. Nung pasaway ya, ne, nung pasaway ya ing asawa mu, Muli yang kapitangan beng malasing, siguradu, panyabyanan me. Ikayu pung susuyu king pisamban, mekad aranasan yu na ing mengakamuanan, mengabulyo king pari. Lalu na nung mag-serve ka, megkamali ka, ne? Shh! Ning pari kanita, madya ka, kayari ning misa, misabyanan ka. O kaya itang binasa mu, mali ya. Ne? Aru, ne? Kabang mamasa ka, gagalgal na ka, uling siguradu, ne? Misabyanan ka. Mekad pu ding kekatamung choir, maralas nang mangakamuanan, anyang panaun nang Apung Greg. Usually, sasakit tamu lub. Sasakit tamu lub potang mangakamuanan tamu. Sasakit tamu lub potang misasabyanan tamu. We get angry and offended when we are being corrected. Uling maralas, buri tamu, siyempre, itamung masanting ing buri tamung damdaman, sabian da ding aliwang tau kekatamu. But in life, if we want to grow, we don't only need words of encouragement. We also need to be corrected. We also need to be reminded of our sins. Kailangan tamu namang misabyanan. Kailangan tamu namang mikamuanan. Bang kanita, mabiasa tamu king pamagkamali tamu. Palage ku pu nung anyang anak kang malate, e ka mikamuanan, e ka misabyanan, madarul ka problema potang tumua ka. In the gospel, Jesus curses three towns of Galilee. Pengamuanan na la, penyabyanan na la dening atlung balen king Galilea. E na la mu penyabyanan. King pung dinan tamung ebanghelyu, penyumpa no pa. Mas masanting ya pu ing English translation, ngana, "Woe to you, Chorazin! Woe to you, Bethsaida! Woe to you, Capernaum!" Kalulu na kayu, makalunus kayu. Ikayung tau Corazin, ikayung tau Bethsaida, ikayung tau Capernaum. Ngana pa kang Capernaum, "Buri mu mitas ka angga banua, misaldak ka," ngana, "angga king kalalaman ning Hades, misaldak ka angga king kalalaman ning impyernu." Makapangilabut la dening amanu. E la amanung magpala, nune amanu lang manyumpa. And this is not the typical Jesus whom we know. Unusual ing makanining amanu king kekatang Ginung Jesucristo. E wari balu taya ing Ginu, antimong mayap, banal, malugud, mapamatawad, mapamakalulu. Sabian na pin, e wari, luguran tala pa ding kekatamung kasalang. Love your enemies, ngana. Ot ngeni balamu aliwa ya tonu king kekatamung ebanghelyu. Well, the words of Jesus in the gospel are like prophecies, warning sinners of the consequence of sins not repented. Nung lawen tamu pu, awa, reting amanu mangataram la. Deting amanu masakit la, mabayat la. But they are still words of love and concern. Amanu la pa muring mitmung lugud, mitmung malasakit. Nung pung tutusin, dening atlung balen a deni, sinumpa ning Ginu king ebanghelyu, dening atlung balen a reni, malapit la king pusu na. Uling halos karin ya megdatun e. Ing Capernaum, dakal a dakal pu, karin ya menuknangan ing Ginu, ya ing peka-base na. Anyang Anyang mako ne king bale na, menaral ya, ne? Minta ya Capernaum. At king Capernaum, dakal kareng alagad na, tau la Capernaum. Mumunang dili, i San Pedro, tau ya Capernaum. Kaybat ing Corazin, ing Betsaida, siping-siping la ren. Malapit la mu Capernaum. Kareng lugal king Israel, king Capernaum, king Betsaida, karin ya ginawang dakal a mala ing Ginu. King Corazin, karin ya menulung dakal a masakit. Anyang pakanan no ding 5,000 katau, king Betsaida. Dakal ya tinabing marok a espiritu kareng atlung balen. In fact pu, ing kekatamung patulunan, ing kekayung patulunan, i Santiago Apostol, tiga Betsaida ya. Tiga Betsaida ya. Dakal ya gewang mala. Dakal ya gewang milagru kareng atlung balen. Ya pin nganang sinabi, nung king Tiro at Sidon la merapat ding malang depatan ku, ngana, malambat na lang sinisi. Kaybat ngana pa, nung ding mala a merapat keka Capernaum, Sodoma la mengarapat, anggang ngeni sana atyu la pa. So, sumangid ning dakal a mala a depatan ning Ginu, busal da, ing makalungkut, dening atlung balen a reni, menatili lang masias a pusu. E la megsisi, e la megbayu. Mapilan la mu talaga ding tinanggap king Mayap a Balita, maliban karening apostol. So, their problem, o pengamuanan na ning Ginu at penyumpa na la, was their refusal to heed the call of the gospel to repentance and conversion. Bista man dakal la malang asaksian, bista man mipanaral ya karela ing Mayap a Balita, e la megsisi ding tau karin. E la megbayu. Anya king pamagsalita nang, "Kalulu na kayu, makalunus na kayu." Ing Ginu, manghinayang ya karela. Manghinayang ya. E na no man sisisian. Manghinayang ya, uling pelampasan da itang mangayap a bage na pwede sanang malyari karela. Nung kukutang yu pu ngeni, nung nukarin la ding balen a reni, ing Capernaum, ing Betsaida at Corazin, nung atyu la pa, ala na lu. Mebura no king yatu. Munta ka Israel, ay, e mu ne akit ing Capernaum, Betsaida, Corazin, Lebanon. Akit mu namu retang ruins. Ala na lu. Bakit? Kasi angga king katataulian, menatili lang masias a pusu. E la megbayu. O ini ing paganaka da kekatamu, dening atlung balen a deni. If you refuse to see the obvious, not even God can help you. Potang babaliwala mu, e mu papansinan dening mangayap a bage a pagkalub ning Dios king bie mu, ing Dios mismu e na ka asopan. In the gospel, Jesus wants us to realize the dangers and tragedies born out of sin. Paganaka na kekatamu, nung makananu na katamung kaluguran ning Dios. Kapag na sana, ing aligtas na katamu. E na buri malyari kekatamung milyari king Capernaum, king Corazin, king Betsaida. At sana, akit tamu iti king bie tamu. E tamu sana mabubulag karing mangayap a bage a pagkalub ning Dios kekatamu, karening mala a araranasan tamu aldo-aldo. So, the curses serve to remind us how the infinite mercy of God brings good out of evil. The curses were written for our correction. Sabi ku pin pu, ali mu mangasanting a amanu ing makasaup kekatamu. Ngeni minsan, kailangan tamung misabianan. Ngeni minsan, kailangan tamung mikamuanan. Anya, potang sasabianan da katamu deng aliwang tau, o kaya potang itamu mismu mangamuanan tamu, lawen tala ding magsalita. Ding tau ngeni, sasabianan da ka, uling kasaman da ka, uling mua da ka, uling mua la keka. Pota sasabianan da ka, uling atin lang malasakit keka. Pota sasabianan da ka, uling buri da kang saupan, buri da kang magbayu. Ing Ginu, e ya tutuknang mamaus kekatamu para magbayu. Ing Dios, kapilan man, e ya sumawang patawaran ne ing tau. He will never give up on us. Anggat atin yang akakit a kapagnasan king pusu tamu na bisa tamung magbayu. Anggat atin yang akakit a mayap king kekatamung pilubluban, ing Ginu, anggang katiting itang kayapan a ita, ing Ginu, e ya sumuku kekatamu. Humble honesty before God and before one another is all that is required to live a good life or to start a good life. Bisa kang magpasibayu, bisa kang magbayu, metung mu ing gawan, mabiasang makiramdam. And so, may then the curse of sin come upon us now, while we have yet time to learn wisdom from it and to repent. Ngana pin pung San Agustin, "There is no saint without a past. There is no sinner without a future." Ing taung banal, i Santiago, at ding aliwa pang santu, banal la rin. Pero e tamu alingad, atin tamu ngang milabas. At nung ngeni, sabian tamung maina ka, makababad king kasalanan, e na buri sabian, ala na kang parasan. Ing panagkat ning Ginu, kalupa na ning panagkat na kareng Corazin, Bethsaida at Capernaum. Sumisi at painggulut kareng kekatamung kainan. Talakad kayu pu. Kapatad, ibuklat tala ring kekatang pusu at manalangin tamu king Dios. Ban ding keyang amanu kapilan man e la migapus, nune idala ra karing sablang tau ing katimawan ding anak ning Dios. Nga tang manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan ta. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang obispo at pari, panimunan no sana ning Espiritu Santo king karelang obrang pastoral, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang memalen king mabilug a yatu, mikalauk la sana karing kilusan ning balen, igalang ding makatuliran a batas, at mibie-bie king tune lugud Kristianu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang kayanakan, kusang lub at alang takut da sanang tanggapan ing amu ning kasalukuyan a panaun, at makiramdam la king amanu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekata ngan, ding siping tang bale, Abalu ra sana ing alagad na katang Kristo, uli ning kaluguran taya ing metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, antabayanan mu king kekang kapayapan ing lakad ding kapalyarian king yatu. Pagkalub mu king kekang Santa Iglesia ing tula ning pamagsilbi keka king katimawan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daum tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, lalapit mi la keka deting ain mi, kaniting kapigaganakan kang Apostol Santiago, alang-alang king kayang pamilatan. Makiabe ke agpang king ebanghelyo nang Kristo, at makasaup mikalat king kasalpantayanan kaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing pasalamatan da ka, king sablang penandit at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu, at alang anggang Dios. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, uling birian meng tinatag ing banal a kapulungan mu, babo ning pundasyun da ring apostol, ba yang manatiling pekawaga king kabanalan keti king yatu. At iabut karing sablang tau ding kasulatan a makauli banua karela. Uli nita ngeni, anggang kapilan man, kambe ning sablang anghel, makisanmetung kami king dalit king mitmung katapatan keka, at ngaming kukulyo at kakanta. Ika pin banal, o Ibpa, ikang sibul na ning sablang kabanalan. Uli niti panigapu mi, itugtug me ing Espiritu at imong titipang ambun karing ain mi, ban papagbanalan na la at para kekami, gawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayung kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinaun ne karing kayang disipulo at ngana: Kunan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, Pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, dinaun ne iti karing disipulu na at ngana: Kunan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibu para kekayu ampong para karing sablang tau. Ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni ganakan me, o mapakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ing pamanyubli nang mebie. Darain mi keka iting tinape na ning bie ampong kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu a makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino, kekaming Obispo, ding sablang pari, diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, idala mu la at ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan pagamuan mi, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang Santiago at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampong kaya, kayabe ning Banal a Espiritu, king sablang parangal ampo ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Bayu tamu makisulu king bangkete na ning Eukaristia, waga na ning pangasut ampo ing buklud na ning pamisan metung. Antimo mikakapatad, abe-abe tamu manalangin, antimo ing tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban kasaupan na ning pakalulu mu, itimawa mu kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, king pamangabus king alang anggang kasasakulan, king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ampong pagsadyan mi king panyatang nang mimung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi karing apostol na, "Ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana balikdan ding kasalanan mi, nune pansinan ming kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan me ampong pisanmetungan me, agpang king kaburian mu, ikang bie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayung waga na ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekongan. Pwede na. Ing ring Dios, a milako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mamaus king apunan na ning Kordero. Kambe ring kapurian ampong kapasalamatan ning kayapan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, ngening tinggap mi ya iting sakramentong pawaga na at pasaring alang anggang kaligtasan, ing pamagmasusi mi king kapigaganakan kang Apostol Santiago, magsilbi ya sanang makasaup kekami king kasalukuyan at king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Makatalakad ku pu at magsalita ngeni king lagyu nang Apung Dong, ing kekatamung kura paroko, at ing kekatamu pung parochial vicar, i Among Gian, ban munye mapilan a amanu ning kapasalamatan. Mumuna pu, pasalamatan tala pu ring memaryu na pu at CPC ning Bisitas nang San Juan Nepomuceno, panimunan na pu ning kekatamung chapel coordinator, i Sister Wilma Angeles at Kapitana Lorna David at ding karelang kayabe, king pamanatad king relikya at larawan nang Apung Tiago. Palakpakan tala pu. Pasalamatan tala naman pu ding sablang bisitas at komunidad a tinanggap king larawan at relika ning kekatamung patulunan, king matagumpe, masaya at payapang dalo baryu, a penimunan da ring kekatamung Chapel Pastoral Council, Parish Pastoral Council, panimunan na pung Brother Arnulfo Mok Kayanan at ding Betis Fiesta Committee 2024. Palakpakan tala pu. Ing tema tamu pu ngeni, yapin ing Milabas Balikdan, Muli king Pibatan. Pasalamatan tala pu ding kekatamung Betis Fiesta Committee, a panimunan na pung Sister Matilde Gosum Imbo at ding keyang kapatad. Palakpakan tala pung pasibayu. Kapasalamatan mu naman pu karing organisasyun a minantabe at mig-offer king kekatamung misa ngening mumunang aldo na ning kekatamung nobenaryo, ding Catechist, Komi at Thursday Group. Palakpakan tala pu. Bukas pu ding kekatamu pung mantabe at mag-offer king kekatamu pung kaduang aldo ning nobenaryo, yapin pu ding Apostolado ning Panalangin, ding Holy Face at CWL. At kapasalamatan pu ing buri tamung ibie karing kekatamung, karing paring minantabe kekatamu, mumunang dili pu ing kekatamu pung menaral ngening aldo king kayang makabaldugan a homilya, ing parish priest na pu ning Santa Lucia Parish, a nung nukarin ku pu tubu parokya, i Among Melchor Sichon. Palakpakan tayo. Salamat pu, Among. At pasalamatan tayo pu ing menimuna kaniting kekatamung mumunang aldo ning nobenaryo, ing parish priest na pu ning Birhen de los Remedios Parish, Baliti, king syudad ning San Fernando, i Among Alex Dizon. Dakal pu salamat. At tauling paganaka pu, mikit-ikit tamu pung pasibayu bukas para king kekatamung nobena at misa, king kadua nang aldo ning pamagsadya tamu para king solemnidad ning kekatamung patulunan i Santiago Apostol, alas 4:30 na pu ning gatpanapun, yapin pu ing pamangadi king nobena, at alas 5:30 ne mu naman pu ning gatpanapun ing kekatamu pung banal a misa. Asahan ku pung pasibayu, asahan mi pung pasibayu, king makiagum tamu kaniting kekatamung pamagsadya. Okay ya pu ita? O, pepa-picture da ko pu nandin, ne pu? Salamat pu king kekayung pamanagun, ing grasya na ning Apung Ginu, king pamamilatan ding panalangin nang Santiago, ya pu sanang kamtan ding balang metung kekatamu. Dakal pu salamat at talakad kayu pu, parangalan taya ing kekatamung patulunan Santiago Apostol. Itamu ngan pu. King bie at kamatayan, ika Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na katamu ning mayupayang Dios, Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Viva Apo Tiago! Para pu karing sablang meg-serve, atin pung makasadya king kekatamu pung bale ugnayan. Salamat pu. Para pu karing e gana-ganang meg-serve, atin pung makasadya para king kekatamu pung bale ugnayan ditak a apunan. Dakal pung salamat.